السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mi ayah sidang jemaah suboh nyang dirahmati Allah. Singkat mantong, meukira-kira 20 menit leubeh dan kureueng. Mi ayah nyang dirahmati Allah, alhamdulillah, tanpa terasa, dengan penuh keimanan dan penuh rasa syukur, geutanyoe ka tatamong dalam 10 nyang akhé dalam buleuen suci Ramadhan. Bertepatan pada saat nyoe tanyoe ka tatamong bak uroe nyang keu-25 dalam buleuen suci Ramadhan. Tameulakée bak Allah, puasa-puasa nyang ka u likot 24 uroe nyang ka teujalani, mudah-mudahan geukabulkan, geuteurimong lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan padub-padub uroe ukeue beusehat tuboh, beumampu, beusanggup talewati sisa-sisa Ramadhan ka di ujong buleuen Ramadhan. Cuman lagée nyang talazem ka tateupeue, di 10 nyang akhé, na saboh peristiwa, na saboh keujadian nyang lazem geutanyoe jacék ka tamuphom, putra na teujadi Lailatul Qadar. Peue makna Lailatul Qadar? Adalah malam keumuliaan. Peue kon geumulia lé Allah? Laili arti jih malam, qadar adalah keuteuntuan. Bak malam atau Lailatul Qadar nyan adalah disinan keuh Allah geupeubuet ubena keuteuntuan-keuteuntuan. Untuk soe? Untuk para malaikat, supaya malaikat di dalam tahun tersebut geucatet ubena nyang tapeubuet. Dan bagi geutanyoe umat Muhammad memiliki geubri leubeh lé Allah. Cuman, peukara pajan teujadi nyang pasti Lailatul Qadar nyoe cukup le peundapat dan khilafiah. Nyan, bah. Na nyang berpendapat sebahagian ulama, Lailatul Qadar tok teujadi bak masa Rasulullah. Alheuh wafeuet Nabi hana lé. Nyan saboh peundapat. Dan saboh peundapat tu, keubanyakan ulama dan para sahabat, Lailatul Qadar teutap na sampai uroe kiamat. Cuman bak peundapat keudua nyoe, na cit peumbedaan-peumbedaan, na cit khilafiah-khilafiah, peubedaan peumahaman-peumahaman. Na nyang peugah seubahagian meungatakan Lailatul Qadar teujadi bak awai buleuen Ramadhan. Na nyang meungatakan lom teujadi bak 17, bak 10 nyang teungoh. Na nyang meungatakan lom, keubanyakan geutanyoe di Aceh nyoe nyan nyang tapahami, teujadi Lailatul Qadar bak 10 nyang akhé. Maka Abu Yazid Al-Bustami pernah bercerita. Ya, geukheun lé Abu Yazid Al-Bustami, salah sidroe ulama pengarang kitab cit. Kitab salah saboh geukarang Haqaiqul Hanafi. Geukheun lé beliau, "Seumu udeb lôn, seupanjang udeb lôn," kheun lé Abu Yazid Al-Bustami, Lôn tok menjumpai Lailatul Qadar dua goe. Berbicara tentang meurumpok mi, berarti nyan tanda-tanda nyang ka tateupeue. Jameun na teuingat neupeugah meunyoe Lailatul Qadar bak u sujud, hantom meurumpok. Hantom na u bak u sujud. Ilôn jameun nyan alèh peungeut sabe-sabe peungeut. Asai ka malam Lailatul 27 nyan duek keumiet bak u. Peue keumiet bak u? Nah, ban. Pakon? Nyang keu nyan ban. Meunyoe tanyoe bangai, meunyoe kon hék, rugoe. Buet preh bak u sujud kan buet rugoe. Nyan ban. Kemudian, semasa udeb lôn keu likot Abu Yazid Al-Bustami, tok dua goe meurumpok Lailatul Qadar. Terjadi dua bak 27, ban dua goe geumeurumpok bak Abu Yazid Al-Bustami bak 27 Ramadhan. Nyoe 25, berarti 200, nyoe kurang. Uroe Minggu, berarti uroe Lasa. Nyang na bak u keurumoh keumiet. Ha. Nyang na bak mamplam, bak u, bak pineung keumiet. Ha, nyoe seupôt duek panyöt-panyöt. Keumunan makna, ya. Kemudian pakon dicok 27? Geutamah lom lé Abu Yazid Al-Bustami. Lafaz Lailatul Qadar, ha, huruf Lailatul Qadar terdiri daripada sembilan huruf. Kemudian lafaz Lailatul Qadar geututurkan lé Allah bak lhèe boh teumpat. Maka sikureueng kali lhèe padum mi? Padum? 27. Nah, peue payah kalkulator hana kan? Sikureueng kali lhèe adalah 27. Nyan Abu Yazid. Peumahaman gobnyan. Dan keubanyakan tanyoe di Aceh teutap 10 nyang akhé. Inti daripada meunoe banmandum tapeugah bunoe peue? Berarti Lailatul Qadar adalah mutlak rahasia Allah. Cuman tanyoe geubri tanda sagai. Lagèe geukheun bak uroe Jumat kan mustajabah doa. Na neutujan pajan? Bak watèe pajan? Nah, rahasia Allah. Makna jih peue? Pajan geutueng lé Allah, nyan hak Allah. Cuman keupeue geupeuduek, geupeugöt Lailatul Qadar, geubri peumahaman meunoe, geubri peumahaman meudeh keupeue? Nak geutanyoe nak istiqamah lam sibuleuen peunoh lam buleuen Ramadhan, beribadah kepada Allah, sibeurang kasoe nyang jumôt nyan nyang meurumpok. Nyan ban. Maka geukheun lom lé Ibnu Abbas radhiyallahu an, keulebihan Lailatul Qadar. Sebab pakon payah tapeugah, nyoe geutanyoe ka na lam 10 nyang akhé, nyoe tanggai bak 25 puasa, 227, mudah-mudahan meurumpok. Keulebihan sibeurang kasoe nyang meurumpok geukheun lé Rasulullah. Lailatul Qadar, kemudian mengerjakan dua rakaat sembahyang, di setiap rakaat geukheun sigoe Al-Fatihah. Kemudian aleuh Al-Fatihah geukheun surat Al-Ikhlas lhèe goe, tujoh goe. Berarti dua rakaat dua goe Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas dua rakaat 14, 14 goe. Aleuh saleuem geuistighfar 70 goe. Nyan meunyoe meurumpok, deungon meurumpok, arti jih tateupeue tanda-tanda nyang ka geubithèe lé gurèe nyan. Meunoe tanda-tanda malam Lailatul Qadar, meunoe, meunoe, meunoe. Nyan sigohlom neubeudôh. Ha, aleuh sa istighfar 70 goe, toh istighfar jih, "Astaghfirullah wa atubu ilaih." 70 goe. Meunyoe bu'o neupanyang, "Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Panyang. Sebab tanyoe na nyang jeumot, na jeumot siang nyan. Alah panyang that. 70 goe, tujoh hanjeuet. Diskon dah. Meunyoe bak péng, bak bagian bantuan hana nyang tem diskon, tem diskon. Hai tem. Bak istighfar lakée diskon 70, leuet that Teungku, kureueng mantong tujoh. Nyan ban. Han, 70 goe. Nyan aleuh nyan sigohlom neubeudôh bak teumpat duek neuh, ka geupeuamphon dosa droe dan dosa keudua orang tua. Nyan ban. Ya. Dan juga di malam Lailatul Qadar, geupeumeu'ah ubena umat Muhammad. Geubri keumuliaan keucuali peuet droe manusia. Nah, ci kalon peue na droe dalam. Nyang peurtama, ureuëng nyang peucandu arak, arti jih mabök. Apabila ka mabök, gadôh akai. Apabila gadôh akai, segala keuwajiban-keuwajiban takeubah. Jinoe mi hana takalon lé ureuëng mabök ngon ié, putra mape. Cina u rata simpang. Khusyuk that-that jih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belum-belum puasa. Ijih sabe mem. Oh, tembak ke, tembak kah. Mabök. Man beda cara mabök. Jameun mabök ngon ié. Jinoe mabök ngon ha? Gadôh keumireuh, meunyoe manok keumireuh troe. Kireuh lé, kireuh lé, kireuh lé. Nyan kan keumireuh ha. Manok keumireuh ngon aki ngon jaroe keumireuh ha. Silet ateueh silet binéh. Meunyoe manok ié keumireuh troe. Ma meunyoe keumireuh droe na peue troe? Troe. Hana, teuboh umu, teuboh ibadah. Nyan nyang phon. Nyang keudua, ureuëng nyang peundurhaka keupada keudua ureuëng tuha. Seuubeuet-ubeuet durhaka, umpama geutanyoe ka beukeuluwarga. Watée keuneuk buka puasa, hana teuseureh bak até neuh mak lôn putra geupajoh ngon ayah, nyan teumasok durhaka. Nyang teubeubeuet. Nah, nah. Nyang keulhée adalah ureuëng peuputôh silaturahmi. Tingkat peuputôh silaturahmi sidroe aduen ngon adoe. Ulôn nyoe lam buleuen puasa, geukheun lé adoe, "Abang hai, maté kah han kujak kée, maté kée bék kajak kah, nyan dum nan peuke." Nyan toh nyoe. Aneuk kureueng buet. Jadi nyan, nyan dum nan peuke ni. Maté kah han kujak kée, maté kée bék kajak kah. Teungoh mupake-pake droe geuimeum. Abée meunan, tanyoe aduen ngon adoe, saboh ma, saboh ayah, han geuimeum, maté jih han kujak kée, maté kée bak kajak jih. Troh bak jih. Ambek meunan, tanyoe muslimin muslimat, han jeuet meunan peuputoh-putoh silaturahmi, han bak jih, sakét that até ku, maté jih han kujak kée, maté kée bak kajak jih. Ban teungoh deungon nyan, nyan dum nan bagi ni. Teukeudi Allah bak saboh uroe, iteubiet bui saboh kawan meucok leumbeng meulelek bui teuh. Nan teuh nyoe lelek bui. Nah. Hana. Nah. Hana. Itamong bui lam kulam, lam kulam tu. Aléh kiban cara geucok leumbeng meukilok aki pham lam bui. Ikab lé bui. Ban ikab lé bui meuraôh, adoh, meuraôh, meuraôh, ka ikab lé bui. Ideungoe abang geucok leumbeng geutau, ijih bui maté bui geucok adoe peuteungoh bak jambo. Adék ka pingsan tu. Ban lheueh pingsan, geumeuraôh abang geuh, "Mak adoe, ka ikab lé bui gata, peue meuha lôn salông, irô ie mata." Ban teumeuka adék, nak teuhah. Ban geu-eu droe keuteungoh geuwuem ngon abang lé abang geuh, "Uma abang, ui, peue meuha lôn salông." Nyang peureulée peugah putra. Geupeugöt lé Pak Geuchik han item göt. Geupeugöt lé Teungku Imum han item göt, ipeugöt lé bui ka göt. Makanya, nyang keu ureueng geupeugöt lé bui, geupeugöt jak Teungku Imum hék, geupeugah naseuhat, item deungoe. Jak Pak Geuchik, han item deungoe. Ban geupeugöt lé bui göt. Nyan keu peugöt. Bui, eh? Ha, ngieng man. Nyan ban mi, han teujalok nyang peugöt nyan soe. Ha, kulôn tuntée Teungku Imum. Kulôn tuntée Pak Geuchik, kulôn tuntée guru gurée dayah. Bui tukang peugöt. Nyan ban, maka bèk lé-lé bui. Poh yue. Nyan ban. Kemudian yang keempat adalah ureueng nyang galak dendam. Nah, sebab jinoe na bahasa modern, ilôn kon dendam boh, ilôn kubalah jasa. Kubalah jasa jih keu lôn. Kon dendam. Nyan bahasa modern, sebab jinoe macam model bahasa. Nah, ilôn kon dendam boh, kubalah jasa jih keu lôn. Ureueng peundendam, ureueng nyang galak ramé-ramé, bak geuduek keu gob, peuke gob. Ha, jinoe hana lé rumoh meureunyueng, jameun teukureueng neuk, nyan teukureueng masa utée. Ha, dari pak sopir pun troh keunet u likot. Ha, lewat siman umat singét, ha, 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 tok teukureueng. Mandum meurusak. Maka teukadang geutanyoe mi kan, lam buleuen puasa le ureueng, jeuet ureueng nyang biet-biet puasa, tapi cukôp jai ureueng nyang teundeuk. Sebab hakikat puasa adalah meunahan diri. Talatih droe teuh, lahé ngon batén. Tapi keubanyakan geutanyoe manusia sanggup meunahan dari segi zahir, tidak sanggup meunahan dari segi batin. Maka, bandua payah tateun, zahir dan batin. Meunyoe saboh ék tasanggup tateun batin, sanggup tateun rot zahir, nyan ureueng teundeuk, kon puasa. Puasa sah, pahala puasa nyang ka ba teuh. Nyan ban. Kemudian, di malam Lailatul Qadar cit, Allah geupeutrôn peuet boh beundera. Nyoe kana watée singkat, tasingkat-singkat cit. Watée singkat-singkat. Na saboh ban peuet boh beundera, di tiap-tiap beundera nyan teutuléh kalimat thayyibah. Nyang toh kalimat thayyibah nyan? Nyang toh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setiap beundera. Liwaul Hamdi, Liwaul Maghfirah, Liwaul Rahmah, Liwaul Karamah. Nyang geuglong sineuk sapat. Na nyang geuglong antara bumoe ngon langét. Geucok saboh teuk geuglong ateueh makam Nabi. Cok saboh teuk geuglong di ateueh Ka'bah. Geucok nyang keupeuet geuglong di ateueh Baitul Muqaddis, di atas batu nyang rayeuk di Baitul Muqaddis. Sibarang kasoe nyang kheun kalimah thayyibah nyan meurumpok malam Lailatul Qadar, geukheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan setiap ucapan demi ucapan na faedah dan hikmah. Ucapan nyang pertama, nyang geupeuamphon ubena dosa. Geupeuamphon ubena dosa. Dosa droe teuh dan dosa keudua ibu dan bapak. Baik nyang mantong udeb atawa nyang ka geuwoe bak Allah. Sabab pakon ni, peukateun manusia cukôp bagaih tuwoe keu ureueng maté, keu nyoe. Nyan peue nyoe? Beukateun geutanyoe manusia cukôp bagaih tuwoe keu ureueng maté. Aleuh seunujoh keu khém-khém lam kubu keu rumoh. Lewat. Aleuh kubu putôh. Nyan, bah. Tiep uroe Jumat na jak bak kubu uroe-uroe. Nah, bak kubu mak ngon ayah tam jak. Nah, alhamdulillah, nyang hana paki. Nah, neujak setiap uroe Jumat, sebab uroe Jumat uroe raya di cit. Setiap hari Jumat nyan uroe raya bagi geutanyoe. Neujak bak kubu mak. Sebab ureuëng-ureuëng lam kubu, meunyoe langkah kaki aneuëk geuh, ithée ya. Ithée mi, itu puet tu tapak tilok aneuëk geuh jak bak gobnyan. Tanyoe na tadeungoe. Ureuëng nyan cukup peuka peundengaran. Nyan ban. Kemudian, bak malam Lailatul Qadar, nyang keuh saboh malam keumuliaan, mudah-mudahan geutanyoe beribadah semenjak awai buleuen Ramadhan hingga akhé, mudah-mudahan mendapat titel itqum minan nar. Nyan nyang tapeureulée. Taubah droe, sebab nyan buleuen puasa adalah watée meulatih diri. Neu berhasil dan hana berhasil aleuh Ramadhan. Meunyoe aleuh Ramadhan muwoe bak thot lagée akhé jameun, nyan Ramadhan nyoe hana berhasil, gagal total. Sebab pakon di dalam buleuen Ramadhan nyoe mi mandum geukeukang. Zahir dan batin, pola makan. Ilong kuthon uroe teungku, tapi aleuh buka puasa han kuthon lé. Nyan ubena geutakat, sehingga tarek pruet watée tarawih ha haba, ha haba. Teungeut. Nyan, watée buka puasa. Nyan watée nyan geutanyoe toe ngon Allah tanpa hijab satu pun hijab. Lam kitab na geubri. Toh mau Nabi Musa berkalam ngon Allah hana seutôt ketika geutanyoe berbuka puasa ngon Allah. Hana hijab. Meusiôn pih hana hijab. Maka watée buka puasa, lheueh doa buka puasa, neubleubeh doa ju. Nah, lakée aneuëk nyang saleh, nyang hana meukawen lakée meukawen, nyang na saboh lakée dua. Nah, bah. Ha? Inan watée toe-toe teungoh Allah. Sedangkan toe Nabi Musa berkalam dengan Allah nyan meujarak, meutabeng. Tapi toe geutanyoe ketika tanyoe berbuka puasa nyan hana hijab, meusiôn hijab. Nyan cukup toe, dumnan toe Allah ngon tanyoe. Toe tidak bersentuh, jauh tidak berjarak. Nyan ban. Nyang keu meunan, Umi. Mungkin dalam pikiran ureuëng droeneuh, mak ayah nyang berbahagia, keu jeuet bahasa meulaén. Ilôn tuan tinggai di Simpang Ulim, Bantayan, lôn asli Labuhan Haji, Blang Poroh. Maka meunyoe neudeungoe bahasa meulaén beuôk nyan bupah jih. Nah, bak idéh bahasa baiko kayée seumantok geudong ongkong mudong cangguek. Nyan bahasa idéh. Nyan teumuphom nyoe bahasa. Bahasa lôn logat lagée Teungku Ismail Labuhan Haji, nyan gurée tuha jameun Dayah Darussalam. Gurée tuha, logat lôn cit memang meunan. Jameun lôn han sama sekali han jeuet meubahasa Aceh. Jeuet bahasa Aceh, isi gli beunun watée jak peubayah caleuek. Nam buleuen inan-inan. Nyang pih cukôp hok mi, mak krah bajée. Pakon mak krah bajée nunggu? Ai meunyoe that até, kejar lembu, meunyoe kheun bahasa Aceh ka cukôp beungéh kok. Nyang lé leumo, kini kheun ureuëng Aceh, meunyoe kon parang guru. Ai meunyoe that até bahasa Indonesia, kejar lembu, padum. Hana arti sapeue, nyang keuh bedaan lafaz perkara logat bahasa. Nyan bak takengon haji keutuh mi, nyan ilek ni. Nyan, kampung, meunan mantong leubeh dan kureueng. Ulôn tuan lakée meuáh, nyang keuh bacut dari ulôn tuan, meunyoe leubeh watée lakée meuáh, meunyoe kureueng. Keu nyan ubena ala kadar. Ilôn alhamdulillah, hidayah di Bantayan ka ditempat lé Abu. Ha, na saweue-saweue, nyoe na aneuk nintat. Nyang bék droeneuh beungéh suami nyan tu. Ha, nintat na tempat, na balée dua boh. Paih ikeue SD, jurông SD nan dayah, geucok tafaul bak nan Abuya Jamaluddin, Bustanul Jamaluddin. Watée lôn di Darussalam, nyang pimpin Abuya Jamaluddin Wali Al-Khadiri, Allahumma ighfir lahu, dua kubu. Nah, inan mantong mi, leubeh dan kureueng ulôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.